Piṭakattasuttaṃ. Niṭṭhe niṭṭheti purisā gambhīre odakantike atthikaccasamuppanne atthāya vippavasati. Rājato vā duruttassa corato pīḷitassa vā hīnassa vā pamākhāya dubbhikkhe āpadāsu vā etaddatthāya lokasmiṃ niṭṭhināma niṭṭhiyati. Tāva suniyito santo gambhīre odakantike na sabbo sabbadā eva tassa taṃ upakappati. Niṭṭhī vā ṭhānacavati saññā vassa vimuccati. Nāgā vā paṇāmeti yakkhā vā viharanti naṃ. Apiyā vāpi dāyādā uttaranti apassato. Yattha puññakkhayo hoti sabbametaṃ vinassati. Yassa dānena sīlena saññamena damena ca niṭṭhī suniyito hoti itthiyā purisassa vā. Cetiyamhi ca saṅghe vā puggale atithesu vā mātari pitari cāpi yato cittamhi bhātari. Eso niṭṭhī suniyito āceyyo anukamiko pahāya gamanīyesu etaṃ atthāya gacchati. Asādhāraṇamaññesaṃ acoraharaṇo niṭṭhī. Kiriyā tadiro puññāni yo niṭṭhī anukamiko. Esā devamanussānaṃ sabbakāmadato niṭṭhī. Yaṃ yadevābhipatanti sabbametena labhati. Suvaṇṇatā susaraṭā susaṇṭhāṇā surūpatā. Ādhipī ca parivāro sabbametena labhati. Paṭisārañca isiriyaṃ cakkavatti sukhambhiyaṃ. Devārājāpi devesu sabbametena labhati. Mānusikā ca sampatti devaloke ca yā rati. Yā ca nimmānasampatti sabbametena labhati. Mettasupaṭisaṅkhāmaṅgama yoniso vā payirupāyatto. Vijjā vimutti va So all the patimā is, no? Buddha sāsanaṃ ciraṃ tiṭṭhatu. Buddha sāsanaṃ ciraṃ